E fiafia Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa si ou atunuu pele ou te toe ofo alofa ia ma ou faatalofa atu ia ua lava lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa oe le atunuu e pele i lou fatu i le ta polokalame faifaipea i lea vaiaso ma lea vaiaso ae a le aso lenei. Ioe. Samoa e le atunuu pele o lea ua i ai le folauga a oe le atunuu e pele ia Papalii aemaise foi le faatauvaa o le auauna. Aso Faraile lenei, ioe, aso 6 lenei o Oketopa 2023 Samoa e. Le alofa lena o le Atua o Sapaota i lo outou soifua folau aemaise foi o si ou ola faatauvaa lea ua aumaia oe ma i tatou uma Samoa i aao agalelei, aao alofa o le Tama o i le lagi i lenei taeao liugalua, ia, aua lava le ta feutagaiga ma le ta polokalame faifaipea i le tufono ma le tuualaga. Mea lea Samoa e si ou atunuu pele, ia ua faamalo le pale, malo le tauatai, faamalo le malaga manuia Samoa e, ka i ai faaiuga o le vaiaso. Ioe. Foi laia le viiga o le Tama o i le lagi i lona agalelei alofa faifaipea i lo outou soifua ia ma lou ola faatauvaa. Samoa afifio maia. Tala mai aao ma maliu mai le paia potopoto oe Samoa i le malu nei. Toso le tafala. Ioe. Tulaga lava e pei ona i ai le auaunaga aemaise o le taleni ua aumai e le Atua o Sapaota i lou faatauvaa Samoa, ia ou te logologo puialiiina ai lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i motugaafa faatamapaua ae le polago. Ae momoli le agaga o le faafetai, le faamalo o Papalii lenei, le tamapaua ae le polago Samoa i le tapuaiga, le tapuaiga a nai o tatou tuaa ma matua. Talofa e i le tapuaiga a Pulotu. Ua le utuvā le tuumumusu, le fagufagu, le taulogologo pea o Papalii i le tamapaua ae le polago. A momoli le upu ma le faamatalaga. Mafua i se a Samoa? Leaga e faigata e pele ia Pulotu lau tapuaiga. E pele foi ia Papalii i le tamapaua ae le polago. Le paia o oe Samoa potopoto. Lele o lo e tapuaia galuega fai. Ua le gata i ta faigamalo ma ona taitai, taitai faale-Ekalesia ma so o se fatafaitaulaga. Samoa potopoto ma le tapuaiga i fanua. Ae a le Samoa aitaumalele? Ae a le Samoa saili malo i so o se tafa ma so o se atunuu o le kelope nei? Lea ua avea ma ou aiga ma ou aiga. Ta sailiga malo lena. Ae o le upu tautino i le taeao lenei Samoa, e ui lava ina i ai lau sailiga malo i atunuu mamao ma atunuu i fafo, ae le mafai lava ona tuua le ta galuega fai, leaga e faigata o oe o le Isaraelu, o au o le Samoa. Ioe. E susue pea lo tatou faamalama se i o tatou tilotilo po o a mea o tutupu mai i lo ta tofi na foai mai e le Atua o Sapaota, le atunuu e pele ia te oe, pele ia Papalii, Fioivaa, Taula, amo le lua. What a beautiful Samoa. Ai nei taeao Samoa. Ua e tagai ane i tulaga e pei ona i ai le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae le polago ona e mafua mai o le tuumumusu ma mea ua vaaia, molimauina, fesootaiga faaneionapo e fatufatu ai se lagona. O le upu tautino lena. Ua le manofo ai le auauna i lenei taeao Samoa e, ia, e ao lava ona ta feiloai, feutaga'i, toso le ta fala e pei ona masani ai ma le polokalame faifaipea. Ia ua lava lau tapua'i faafogafoga ma lau sila maimoa. Ae fai mai le autu o le lauga a Papalii i le taeao lenei Samoa, a, e matautia nei mea alii. Ioe, e fai si matautia. O le fana, e lua kilipa na ave e Limoni. Aiafi iā Sam le molimau ola o le mataupu i le taeao lenei. E na te fasiotia ai taitai o le ta atunuu. Le susuga i le Laauli a le Malietoa, o ia o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. O ia o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai lea ua i ai le Faigamalo o le aso lenei i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aemaise foi o lana Afioga i le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu, ia, le Afioga ia Olo Fitiafoa Vaai. O le fana e lua kilipa. E matautia Samoa i mea ua tulai mai i le taeao lenei. Upu tautino. I lenei taeao Samoa i tulaga e pei ona momoli mai ai le vaega lua o le molimau ola a le susuga ia Samuelu, ma ua matamata i ai Papalii i le tamapaua ae le polago, ae o le tuumumusu lea pulotu ia te au i lenei taeao nuunua Samoa. A. O le upu tautino ua taliga e fia faalogo. Ae ou te ioe foi pe afai ua maimoa i ai le paia ma le mamalu o oe Samoa potopoto i le molimau ola lona lua a le susuga ia Samuelu Sua i le taeao lenei i le mataupu lava e pei ona tapisa ai le ta atunuu. A. Ua logo i, ua logo a. Ua logo faatutuila i ai lau tapuai faafogafoga Samoa. Ae mo Papalii i le tamapaua ae le polago. E maniti tino. Upu tautino lea. Ina ua ou faalogologo ma le totoa, aemaise foi o le tapuaiga agaga o tuaa ma matua o lo o tapuai pea i Pulotu ma lo latou tuumumusu Samoa, na tutū moge o le tino. Fesili le mafaufau i le loto, Aisea? Aisea lava lenei Paeaiga 17, aemaise o le faigamalo na e filifilia Samoa e, sa o tatou totofi ua faamanuia i ai le Atua o Sapaota i tumua'i o taitai o le ta atunuu. Aisea lava ua le moemoe noa ai le fili ma le tiapolo? Lalama i si o latou soifua. Lalama i lo latou ola. Taumafai pea le tevolo, le gata uogo Samoa e i so o se ala e savalia e taitai o lo ta atunuu, aemaise o oe Samoa potopoto. A, le ala i ai le magao. E faalavea aao i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae a vae o Papalii i le tamapaua ae le polago. O aga ia i le matamata ma le tilotilo i le matautia o lenei taeao Samoa e ina ua ou taulimaina le talanoa mai a le susuga ia Samuelu le molimauola i le mataupu lea o lo o tapisa ai pea Samoa potopoto, ua le gata i le tapuaiga i fanua, a o fafo mai o Samoa i so o se matavao o le lalolagi ma le kelope lenei. Ua tuusao le lu'i a le susuga ia Samuel Sua Samoa ia Lealepule Rimoni Aiafi. Limogi, a i ai sou fatu, sau ta te o i le ofisa o leoleo. A i ai sou fatu pe tele lou loto, sau ta o i le ofisa o leoleo ma le faamasinoga. Se i fofola lo ta fala. I le mataupu Samoa e, ua le gata na amata mai ona o le soa ma le sola. Na aafia ai le soifua ma le ola o le atalii ia Ituau ua logoʻī logoʻā i ai lau tapuaʻi faafogafoga i le mataupu lenei. Ae o le ogaoga ma le matautia o le mataupu Samoa e, ua aafia ai ma le taupulepule le manaoga o le isi taitai, le faanaunautaiga o le isi faipule, e na te faaoo le malaia le oti i nisi foi taitai po o nisi foi faipule o le Palemene mamalu o le tatou. Ai le taeao lenei Samoa e ma le tuumumusu o Pulotu ia Papalii le Tamapaua ae le Poalako. Papalii, aua le nofoa. Tapisa, tuualaga, tufono, momoli pea le mau e fagufagu ai ua le gata i le Matagaluega o Leoleo o le ta atunuu Samoa i le faatei le tuma ina ia feala ma tulai mai i le taeao liugalua lenei Samoa, ae o se tuumumusu ma se fagufagu e tatalago ai le ta polokalame i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, le Aiga Kapeneta, sui mamalu uma o le Palemene o Samoa, ia fua se tapu. Tulai mai, suesue saili le amiotonu o le mataupu ua tapisa ai le atunuu i le taeao liugalua lenei, ina ia foia i faafitauli ogaoga e tulai mai e le fia vaaia ma le fia molimauina e Samoa potopoto ma le tapuaiga. Limogi, a i ai sou fatu, a i ai sou ate, tulou le faafofoga a Samoa. A tele lou loto, Susu mai. Ta o i le ofisa o leoleo. Ta o i le faamasinoga. Fofola le ta fala. Le molimau ola lena a le susuga ia Samuel Sua. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Ua manino tulaga e pei ona faananau i ai le Matagaluega o Leoleo i le taeao liugalua lenei. I lo latou taumafai e saili, sue, po o fea o lo o saofai mai ai le molimau ola lenei, le susuga ia Samuel. Upu tautino lena. E le o manofo, e le o nonofo le Matagaluega o Leoleo Samoa i le taeao liugalua lenei, i le o latou sailia pea po o fea o i ai le susuga ia Sam. Ae na ou ata i le taeao lenei. Ina ua faalauiloa foi foliga o le susuga ia Samuele Sua, le molimau toa, le molimau ola o le mataupu ua tulai mai, ua tapisa ai lo ta atunuu, ae foliga mai o lea e talanoa mai le tamaloa o le vateatea. Ioe. Ese le manino o le talanoa. Ai lau faalogologo ma lau taumulimuli ma lou maitau upu Samoa i le molimau a le susuga ia Saele. E leai ma se mataitusi, leai se iota, leai foi se faaupuga e toesea pe faaopoopoina. O lana molimau na ulua'i talanoa ai i upega tafailagi Samoa na ia faalauiloa ai le mafatiaga o lo o ia tauavega i le mataupu i le soa ma le sola. E faapena le taeao lenei i le matamata i le maitau, le mafuaaga lena o le tuumumusu a le tapuaiga lea ia Papalii, Tufono ma Tualaga. O le fana Utuono, o le ituaiga o le 45. E lua kilipa o le fana. Na tuu e Limogi i le lima o Samuelu, e na te fasiotia ai le susuga i le Laauli a le Malietoa, aemaise foi o le fetalaiga ia Olo, tulou tofiga maualuluga i afioga i alii Minisita o le Malo Tutoatasi o Samoa. O ia kilipa Samoa e pei ona faamatalaina e le molimauola le susuga ia Samuelu, e 85 pulu. Afai la e 15 pulu o le kilipa e tasi, o lona uiga, e 30 pulu. Leaga ua le gata na tuu ia te ia ma tuuina atu e le alii faipule o Faleata le 3 le fana ia Samuelu, a o pusapulu. Afai la e 30 pulu i kilipa o le fana, e lua kilipa e pei ona faamatalaina e le molimauola Samoa. Sole, ka fefe. Kua kele nei pulu o le a ma pum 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 pum, e matautia. Ah, e le pum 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 pum, piu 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 piu. E matautia Samoa. Le ogaoga, aemaise o le polokalameina ma le fuafuaina o le faataunuuina o le misiona na faananau i ai le Alelepule Rimoni Aiafi. E le tatau ona toe alo le faamatalaga i le taua o le suafa o lana afioga i le alii faipule o Faleata le 3. Leaga o lo o tuuaia mai le amataga e le susuga ia Samuelu i le faafesagaiga o mata. Ua le gata na taua i le tulaga na maliufasia ai le atalii ia Tuuau, ae ua oo loa ina i ai le faanaunautaiga o le afioga i le alii faipule o Faleata le 3, faaaoga Samuelu. Faaaoga Samuelu e faataunuuina le manaoga ma le misiona e na te faapaina le fana ina ia maliu fasia ai afioga i Minisita o le Kapeneta o le tatou. Le molimau ola lea a Samuelu na ia faamatalaina i le taeao lenei Samuel. Ua le gata ua tuu atu le fana, a o nofoaga sa faapena ona faatinoina ai ni polokalame faale-Malo a le ta atunuu ma agai i ai afioga i alii Minisita. Lea na taua e Samuelu i le faatalanoaga mai le vateatea aemaise o le video ua salalau i le taeao lenei Samoa. Agai muamua i Taumeasina, i faletalimalo i Taumeasina. A le mafai ona faataunuu i Taumeasina, vaai i luga i Vailima i le nofoaga o Robert Louis e pei ona masani i ai lo tatou atunuu. Le molimau ola a Samuelu. Ua ia taua mea nei i le taeao liugalua lenei Samuel. A o le upu tautino o le ta polokalame. Na e se lagona fefete lota ulu. Maniti o ta tino, tutū moge, Ua pei ua i tua atoa le aiga ma le nofoaga o lo o tuualaga ai Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Aisea? E matautia nei mea Samoa ai. Talofa i le tapuaiga lea a Pulotu. Talofa e i le galuega fita na asaasaina e nai outou tuaa ma nai o tatou matua. Tasi lava le faanaunautaiga, ia i ai se Samoa filemu. Ia i ai se Samoa manuia. Ia faakerisianoina le Samoa, leaga ua faavae lo ta tofi ma lo ta atunuu i le suafa mamalu o le Atua o Sapaota. Ae o mea ua tulai mai Samoa e i lenei taeao i le gulua i le vaitau i le asaga ma le tafolauga, a ua solo le falute. Ua gaogaoii lagona ma mafaufauga o tagata. Le pule lea. Le faasiliaupule lea. Le paoa lea. Le faanaunautaiga lea. O taitai nei o le ta atunuu Samoa e, na ala ai ona latou faananau i tofi faipule o lea itumalo ma lea itumalo e faaaoga ai le tofi lea Samoa e faataunuuina ai o latou lagona ma manaoga ma moomooga aemaise ua matuai fuli ai loa e soli le Tulafono. E le o toe pou ma le Samoa i le mataupu i lau tapuai faafogafoga ma lau sila mai. O lo o tatou tapisa tuualaga foi Papalii i le tama paua ae le polago. Ae o le atoaga ma le taunuuga o mataupu nei, seiloga lava Samoa e ua molia se tasi. Upu tautino. O le taunuuga foi o le amiotonu, le sao ma le atoatoaga o mea uma, seiloga lava ua tulai se tasi i luma o le faamasinoga, ma i ai se faamasinoga e faataunuuina ona manino lea o mea uma. Ae o le tumumusu lava a Pulotu ia Papalii i le tama paua ae le polago i le mataupu, aua le nofoai. E le mafai ona faataunuuina le molitaina o le mataupu mai le Ofisa o Leoleo agai atu i le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu e suesue ai le amiotonu pe a tatou le tapisa, pe a le tuualaga Papalii i le tama paua ae le polago, pe a le tapisa nisi toa manumanu o le galuega tusitala a le au faasalalau e lagalaga ma molitai le mataupu. Ae a oe Samoa ma lau tapuai faafogafoga? Tatala mai le tofa. Ioe. Momoli mai le utaga ma le moe Samoa i outou lagona mo tatou finagalo, tatou te tapisa ai. Leaga i oe le tapuaiga a Pulotu aemaise foi o le tufono ma le tuualaga faatamapaua ai le polago. Le tatou lima faatasi lea, o le tatou galuega fai faatasi, o le tatou alalaga. Tufono, o le atoaga o le tatou tufono ma le tatou tuualaga Samoa e feala ai leoleo ma le Tulafono, ona faatino lea o le mataupu lenei. Leaga ua fetosoaina, faapautoloaloi le mataupu Samoa. Ua o se tosoga mai a tamaiti e leai ni ie. Tulou le faafofoga a Samoa. E toso atu, toso mai, talie. Palalasi atu, pauu ifo, talie. Ae ogaoga le mataupu. Ioe. E le o se mea malie. E ogaoga le mataupu. Lea la ua toe tautino lava le susuga ia Samuelu ma toe ia faamatalaina atoa mea uma i le taeao liugalua lenei Samoa ai, e fa alo Papalii i le tamapaua ae le polago i le toa o le moemau lenei. Upu tautino. I le molimau lava a Sam i le vilo lona lua Samoa e lea ua taa faasau ai i luga o upega tafailagi i le taeao liugalua lenei. Na ia faamalulu ai i le tinā po o le tamaitai sa toalua i totonu o le taavale ia Lealailepule Rimoni. Mayday Frankie, ia po o ai lava. Aisea? Ua tautino Samuelu, o le gutu lava o Rimoni na ia taua mai ia te ia. Le igoa o le tinā sa la toalua ma faatasi i totonu o le taavale i le tulua o po ma aho, na lavea ma aafia ai le soifua ma le ola o le atalii ia Ituau. A i lea foi molimau i le taeao lenei Samoa ai, ua le gata ua togi ai le lui a le susuga ia Samuelu i le faipule o Faleata le 3, Lealailepule Rimoni Aiafi, ae o lana afioga i le Komesina o Leoleo o le ta atunuu le susuga ia Auapa Logoitino. Upu mai le gutu o Samuelu i le taeao lenei Samoa e, o Logoitino ma Rimoni, o ni tagata fasi o tagata i laua. E matautia le molimau. Ua talanoa mai le susuga ia Samuelu mai le vateatea i le taeao lenei Samoa e. Ae o le faalogologo lena ma le matau a Papalii Tamapaua ae le Polago i le aotelega atoa o le molimau a le susuga ia Samuelu. Le molimau ma le uluai taimi Na alaga ai Samuelu ma tuuina mai lana molimau i upega tafailagi ma nisi o polokalame a nisi o tamalii faasalalau toa o latou loto i le galuega. Leai ma se iota. Upu tautino. Ma o i ua manino ai foi le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago le faalogologo ae o le tapuaiga a Pulotu. E le o se molimau gafafauina. E le o ni faaupuga foi na aoina, tusitusia ma faitauina le molimau a Samuelu. Leai. E talanoa mai i lona fatu. Ua talanoa mai i mea na vaaia e ona mata. Ua talanoa mai i mea na faatonuina ai o ia e se tagata e maualuga lona tulaga. O se taitai o le atunuu, o se faipule o le Malo Tutoatasi o Samoa, e faataunuuina lona manaoga. Lua kilipa o le fana. Matautia Samoa. Lua kilipa o le fana, e le o se fana faapea. Faapea, pis, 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 pis. No, umi tele. O se tamai fana faapea. Ioe, e pei ona faamatalaina e Samuele. E 85 pulu i totonu o le kilipa e tasi. E faataunuuina ai le manaoga o le faipule o Faleata le 3 e fasiotia ai le susuga i le Laauli a le Malietoa, le fetalaiga ia Olo Fiti a Fuavai. Talofa e. Talofa e Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Ai le taeao lenei Samoa e, ua le gata i le vilo lona lua a le molimau ola le susuga ia Samuelu, lea ua e maimoa matamata i ai mata o Papalii i le tamapaua ae le polago. Ae ua taulimaina foi e Papalii le faatalanoaga a le failautusi o le Herald OPP, le faipule o Faleata le 3, lea o lo o tuuaia i le susuga ia Samuelu, le fetalaiga ia Lelaela le Pule Rimoni Aiafi. talanoa mai ai Petesa. Faafetai i le Atua o Sapaota. Aisea? Ua mafai ona talanoa mai. Ua mafai foi ona tali faalauaitele mai lea o lo o tuuaia le fetalaiga ia Leala Rimoni Aiafi i le taeao liugalua lenei Samoa. Ai le faalogologo le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago. Le iu o upu, le minoi, o foliga, o le talanoa a le Afioga i le Alii Faipule. Na ou ata upu tautino. Aisea? Fealofa'i upu. Fealofa'i le talanoa. O lo o i ai le mea tele o lo o fefe i ai le momoliga mai o le mau. Upu tautino lena. E le gata ina fealofa'i upu, fealofa'i le talanoa o lo o fefe le momoliina mai o le mau. Ae foliga mai Samoa, o lo o tausisi pea ona lagona e tetee i moliaga e pei ona molimau ai Samuelu Sua ia te ia. Ua faamatala i Lealailepule Rimoni o Samuelu o le pagota. Ioe, e le o toe po malae Samoa i tulaga na faalauiloa ai e le Matagaluega o Leoleo, tatou te le iloa po o ai le leoleo ulaga ia tuu mai i luga o upega tafailagi le talaaga o Samuelu i le 10+ tausaga ua tuanai. Na falepuipui ai o ia i tulaga o le gaoi ma nisi mea, ae le o se fasi o tagata, pe na molia ma falepuipuina i le taupulepule e faaoo le oti i se isi tagata. O mea ua masani ai le soifuaga. Pei lava ona tufono Papalii i le tamapaua ae le pola. Sole! Se tau ki gaoi uma lava. Ioe. E lelei ona gaoi fuafua. Ioe. E pei foi ona ou tufono i nisi o tatou feiloaiga. A e gaoi, a i ai se suka aua le koko o le afiafi, se masima, se eleni, ua lava lena. Gaoi fuafua. Ioe. Ae afai e te gaugau e te gaoi, o le fale tioata, o le taavale tioata, ioe, o se kuata eka, po o se eka, po o le a lava, leai la ua ova le le mafaufau o lou gaoi. O le gaoiga o i ai Samuelu Samoa i le maitau i tulaga e pei ona faailoa ai e le Matagaluega o Leoleo ma faafalepuipui ai o ia i nai masina ma vaiaso. O le gaoi o le tagata fia ai. Sa gaoi ae gaoi fuafua le susuga ia Samuelu. Lea ua tapisa ai le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni i lana molimau i le taeao lenei ma le au tusitala na tuualaga mai ai i Petesa i Sogi le nofoaga autu o le Herald PP Samoa. A, o Samuelu o le palota. Ua le gata ua lalau e le susuga i le alii faipule o Samuelu o le palota, ae ua ia teena foi tulaga faapea na feiloai, feutaga'i, fevaaia'i o lamata ma le susuga ia Samuelu. Ioe. Teena, teena e Lealailepule Rimoni lona faapea mai, A, se ou te le iloa lenei tagata. Ou te le i vaai muamua i lenei tagata. Pau lona Samoa e pei lava ona ou fai atu, e fa'i foi o le faalele ao e maitau i le taumulimuli i le upu ma le faamatalaga. Mulimuli ane, na taua e Lealailepule Rimoni i lana faatalatalanoaga i le taeao liugalua lenei Samoa e ma lana molimau tetee agai atu ia Samuelu, Sa i ai se tagata na sau i lou fale. Ioe. O lea ou te tau manatua po o ai le masina, na i ai le tagata na sau i lou fale, na ou tulia. Sole, le a mea leaga e kaoga mai fua i lou fale? Ou te le iloa oe. Le a le pule Rimoni lena. Sa i ai se tagata na sau i lou fale. Ou te le iloa oe. Na taua ai e le a le pule Rimoni i lana molimau i le taeao lenei Samoa. E le iloa la po o le tagata lea o Samuele. Le alii lea o Seme e pei ona ia molia ma ia tuuaia ai lou faatauvaa. E ofo le loto pe afai e tauaso le afioga i le alii faipule. E ofo le loto Samoa e leaga ua manino le molimau o Samuelu i le uluai taimi na feiloai atu ai i le faipule o Faleata le 3, ina ua lavea ai le atalii ia Ituau. Savali mai le tagata, tautala mai e pau le leo. E poo le ulu, e fulufulua lona fatafata. E mai le manino o le molimau o Samuele. I le fia tausaga talu ai, a lea teena e le le pule Rimoni ma ia faapea mai, sia ou te le i vaai ane tagata igoa ia Samuele. Ae na i ai le tagata na sau i lou fale. Ua ou le manatua le masina, le tausaga. Ioe. Le a le pule Rimoni ai afi. O le tuumusu o Pulotu. O Samuelu sua lena na alu atu i lou fale. Lea ua ia faamatala le amiotonu i ou foliga, e poo lou ao, e fulufulua lou fatafata, e ka le pea i lou tauau, e pau lou leo. Le lui lena a Samuelu i le taeao lenei ua togi atu. Susu mai ka o i le ofisa o leoleo ma ka o i le faamasinoga. A taulu taulu le faamasinoga e pei o le molimau a Samuelu i le taeao lenei ma lona lagona tuusao a faafogafoga Samoa potopoto. A ou sese, ou te fiafia ou te talia lou alu i uta, uta i fea? Tanumalala. Ae afai ou te sao, susu mai lau susuga, alu i le tafaigata, alu i Tanumalala. O nisi o lagona na talanoa i ai le Afioga i le Alii Faipule i le taeao lenei Samoa, na ia faailoa ai lona alofa tele ia Samuel. Upu tautino. Taua e Lealailepule Rimoni i lana molimau ma le faatalanoaga ma le au tusitala i Petesa le nofoaga e tapuvaetasi i ai fuafuaga fai a le HRPP i le taeao lenei Samoa. Ou te alofa ia Samuel. Ou te alofa i le tama lea. Mafua i se a le alofa ua faaalia e Lealailepule Rimoni. Na ia tautino ma ia faapea mai, Samuelu ou te alofa ia te oe. Sau e alu i le ofisa o leoleo. Sau e alu i leoleo. Sole, ua uma ona fai le faamatalaga a Samuelu i ou luma, ma le paia ma le mamalu ma le faafogafogaaga a Samoa. E le faavalevalea Samuelu. Ioe. E le faavalevalea Samuelu. Le naunautaiga o le susuga ia Samuelu ua faalauiloa ma lona manaoga ua tuualalo ai le faigamalo i le Palemia o le atunuu, o Minisita o le Kapeneta, le Fofoga Fetalai ma Samoa potopoto. Alofagia le augani a Samuelu. Faataunuu le faamasinoga. A vai le koa o le molimau. Alofagia le tagi atu a le, a le pagota, Samuelu. Faataunuu le faamasinoga i le mataupu lenei. Aumai leoleo mai fafo e faia le ma sailiiliga o au o Samuelu ma le Lealepule ona manino lea o le mata le fai. A lea ua faailoa e le faipule o Faleata Samoa le nuti momoia o lona alofa ia Samuelu ma faapea mai, Samuelu, ou te alofa ia te oe. Sau o lo o faatali atu leoleo o le tatou. Talofa e. O iu o faamatalaga ma upu Samoa i le taumulimuli le faalogologo o faatamapaua ae le polako. Lea. le manaoga lea. Le manaoga lea ua mafua ai ona le nofoai le Ofisa o Leoleo. Ua sulu solo. Susue solo po o fea se pusa aisa, se pusa kū, se paelo, po o le a lava, o lafi ai Samuele. Ioe. O le a la tua pa tatua pe afai e savalivali atu lava Samuele ua alu i le Ofisa o Leoleo. Upu tautino Samoa. Ke fai atu e pole atu lava e leoleo i tai i le Ofisa o Leoleo i tai mo Samuele. E oo atu Samuele i uta i Tanumalala e taofi ai. O le upu tautino, ua leai se Samuele. Le naunautaiga lea o le alofa lea. Samuelu ou te alofa ia te oe. Sa. Ua le gata i nā tulaga e pei ona faailoa ai le lagona o le Afioga i le Alii Faipule, le Failautusi o le Herald PP, le Tofa ia Lealailepule Rimoni, agai atu ia Samuelu i le taeao lenei Samoa. Ae ua manino ai foi i le molimau lava a Lealailepule Rimoni i le faalogologo ma le taumulimuli a Papalii, ua ia tali ai i le molimau lona lua a le Susuga ia Sua. A, o la foi e aoao mai nai a latou foi molimau. Ia, ua i ai a latou molimau. Ua tuuina atu foi i le Ofisa o Leoleo. Ae le gata i lea, ua faailoa ai ma tautino ai mai le fofoga o Lealailepule Rimoni, o le Sui Minisita o Leoleo ma Falepuipui le Afioga ia Fepuleai, lea na taua e le latou molimau, na oo atu ma aveese le susuga ia Sam mai le nofoaga i Tiavi na nofo ai. Faafofoga lelei oe Samoa ma lau tapuaiga. Ua faalauiloa e Lealailepule Rimoni i le taeao lenei i lana molimau ma le faatalatalanoaga ua ia taua ai le Sui Minisita, le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Leoleo, le Afioga ia Fepuleai. O ia lea na oo atu e aveeseina Samuelu. Ua ia taua foi ina ua fesiligia e le molimau o lo o tu mo Lealailepule Rimoni ma le mataupu nei e agai lava ia Samuelu. Na taua ai e Fepuleai o le faatonuga a Laauli a le Malietoa. Na tuli atu ai se fale matautia o nei mea. Fai ni pepelo e fai vai. Fai ni pepelo e vaai atu o la e ofu mai se ofutino. Ae o le pepelo ma le tau tuai ma tulaga e pei ua taua ai le Afioga ia Fepuleai, o ia o le Minisita Lagolago o Leoleo o le ta atunuu, ma le Susuga i le Laauli a le Malietoa i le faalogologo ma le taumulimuli a Papalii. O le matua pepelo kelegoa lava si a tatou amio. Ioe. E talanoa le faiga o le pepelo. Upu tautino, e le fealofai a tatou upu i mataupu, leaga ua tapisa Samoa. Aisea? Aisea lava? O i na mafua ai le manaoga e faataunuu le oti ia Laauli. O i na mafua ai le manaoga e faataunuu le malaia ma le oti i le fetalaiga ia Olo. Ua manino le mafuaaga. Ua tautala ai Samuele Sua i lana molimau. I le faufauga ma le manaoga ua tuuina atu e Lealailepule Rimoni ia te ia le faga e lua kilipa e fasioti ai i laua nei, ona e a? Tautino ona o i laua ia ua toilalo popo ai ma faiaina le Vaega Faaupufai na tu i totonu o le 40 tausaga e taitaia le Malo Tutoatasi o Samoa. Koko ai gutu o Tuilaepa, le na tulai mai. I le 23 tausaga Samoa e avea ma Palemia o le atunuu ma lana Vaega Faaupufai. Toilalo popo, faiaina, kokolo, po o a lava nisi ituaiga faamatalaga. e faamatala ai le tiga o le loto. Ua mafua ai le tau faaosooso. Ua mafua ai le taumafai e faaaoga le tagata le tauoloa. Ua mafua ai ona ia naunau e faaaoga le tagata o le molimauola i le soa ma le sola. O le tupe ma le lua kilipa. Le tama'i fana Samoa e faaoo ai le oti i taitai o tatou. Talofa e. Ua manino le molimau ma le faatalatalanoaga a le Lealepule Samoa i le faalogologo ma le matau a Papali'i i le Tamapaua ae le polago i le taeao lenei. A ua ia tautino ai i le au faasalalau ma le au tusitala no latou mafuta, ua tuuina atu lana tagi i le Ofisa o Leoleo o le ta atunuu Samoa e faasaga i alauli o le Malietoa. Ua tuuina atu foi lana tagi i le Ofisa ma le Matagaluega o Leoleo e faasaga ia Fepuleai, le Minisita Lagolago o Leoleo. A le matautia lena. Ae o le fesili, aisea ua tuai maa e maa ia au sia tatou amio? Aisea ua agai ai le tagi a Lealailepule Rimoni e agai atu i le Laauli a le Malietoa, lea o lo o agai ai le taupulepule e fao le oti, pei ona taua e Samuele. Ae ua le agai tonu le tali a Lealailepule Rimoni iā Samuele Sua. O le mea malie lena. O lea ua tu maemae ia au sia tatou amio. Le auga o aute ma le mataupu le Lealailepule Rimoni ua lauiloa ai, e ui ina ne i faia se faamasinoga ae foliga mai ua manino le tapuaiga a Samoa potopoto i le faalologo ma le faalogologo, le molimau ola a Samuelu, o oe. Lea la ua e tagi faasaga i le Laauli a le Malietoa, o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, o ia o le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lavea atu ai ma sia toeaina. Ioe, le Afioga i le Minisita Lagolago o Falepuipui ma Leoleo o le ta atunuu i si au amio. Ae tu le anofale o sia tatou mataupu. Lea ua lui oe e Samuelu. Ua le gata o le lui e Samuelu e agai atu ia Lealailepule Rimoni, ae ua agai ma tuufaatasi oulua ma le Komesina o Leoleo o le Susuga ia Auapaau Logoitino. Lea ua manino le molimau o Samuelu. Aisea la ua le fai ai se tagi faasaga ia Samuelu? Momoli Samuelu i lima o leoleo, fai i ai lau tagi. Leaga o le ogaoga o le mataupu Samoa, na amata mai o le hit and run. Now, o le a le mea lea ua tupu? Ua uma, ua uma lena vaega o le soa ma sola na maumau ai le ola o le atalii ia Tuuau. Mimilo solo mai le mataupu, lea ua agai ina ogaoga le mataupu, o le taupule lea e fasiotia taitai o Samoa. O molimau na e lua. Ua le gata o le vaega lua o le molimau a le susuga ia Samuelu Sua ua faalauiloa i le taeao lenei, ae ua tali mai foi Petesa i le failautusi o le HRPP, lea o lo o tuuaia e Samuelu le fetalaiga ia Leala i le pule Rimoni Aiafi. Talofa e! Talofa i tulaga e pei ona i ai le avatu ma le aumai i le taeao lenei. Aisea? O le upu tautino Samoa i tulaga i ai le mataupu lenei. Ua tatau i le ta faigamalo faataunuu faatino le faatonuga malosi a le Kapeneta. Loia Sili, leoleo mai fafo. Leaga o le taumulimuli a le ta polokalame Samoa i le avatu ma le aumai, a, se o le tele ia o mea fafau ia e fafau solo mai. Ioe. Ua matuai tautino lava le pule Rimoni e le tasi e toatele latou molimau. O molimau uma e agai ia Samuele. O le mea malie lena. O molimau o lo o taua e le pule Rimoni, o molimau e agai e faasagatau i le molimau ola ua talanoa mai ai Samuelu i lau tapuaiga Samoa. Ona tu loa lea o le mataupu, pito sili lava ona taua lea tausaili. O ai na soa le atalii ia Tuuau? Sola. O ai na soa? Te taua o le mataupu. Ua le gata i le atalii ia Tuuau, ae faamaonia le Alelepule Rimoni, na e tuua le fagalua kilipa ia Samuelu Sua. $300. Faataunuu ai le oti e fasiotia ai Laauli ma le fetalaiga ia Olo. E taua lena le mataupu. Aua ne i galo Samoa i lau tapuai faafogafoga. Le molimau ola lava lea a Samuelu i le taeao lenei na ia tautino ai tulaga uma na ofoina atu e le Alelepule Rimoni ia te ia. Pe a maea ona faataunuuina le misiona, o le fanaina lea e faaaoga ai le faga e lua kilipa e fasiotia ai Laauli ma le fetalaiga ia Olo. Ona a? Ua tautino ma fofola i ai e le Alelepule Rimoni faamanuiaga ia Samuelu, e na te aumaia Samuelu ma lona aiga, lona toalua ma lana fanau, i atunuu e mamao. E le valea Samuelu. O le upu tautino. Ua talanoa mai Samuelu i lona fatu. Ua talanoa mai foi Samuelu i le moni o lona loto. E le valea ma e le faavalevalea i le mea na faaoso ai o ia e faataunuuina. Leaga ua taua e Samuelu, o le matuai e pepelo lava le Alelepule Rimoni. Ua taua foi e Samuelu, e leai ni tagata pito sili ona pepelo i lalo o le la ma le masina, pei o le faipule o Faleata le 3, le Alelepule Rimoni, aemaise le Komesina o Leoleo, le Susuga ia Auapaau. Ae o le lui lena a Samuelu o lea ua talanoa i le aso lenei. Ua luiina ai le Alelepule Rimoni ma le Komesina o Leoleo. Soli, tatou o tatou faamasino. Ave le tatou mataupu i le faamasinoga. Ave! Afai e faamaonia e le faamasinoga e pepelo Samuelu i lana molimau, 100% le ioega a Samuelu i le taeao lenei Samoa. Ou te alu fiafia e tuli lou faasalaga i Tanumalala. Ae afai e ave le mataupu i le faamasinoga, faamaonia e le faamasinoga le molimau ua talanoa mai ai Samuelu, lea la ua taua e Samuelu, ona lua malilie lea. Ioe, omai la oulua, ke lua savalivali, ke lua saofai lelei mai i Tanumalala. Mai le manaia o le lui a le tagata e talanoa mai Samoa i lona fatu. O upu e aumai i lona loto e toa, e luiina ai le faamaoni o se tagata, e luiina ai le sailiiliga i le amiotonu o se mataupu. Ia la atoa le 3 tausaga, fetulinai le mataupu Samoa e. Ua pei o se igafea a tamaiti. Ioe. Le mea lea e tupu i le taeao liugalua lenei. Ua tuualaga ai le susuga ia Samuelu Sua, ua patipatia ai e le tapuaiga a Pulotu, tuumumusu ai ia Papalii i le taeao lenei Samoa. A! Le faigamalo o le aso lenei. Lau Afioga i le Loia Sili, faataunuu ni mataupu i le Faamasinoga. Sailiili ma suesue. Ua fia feiloai Samuelu, le molimau ola ma nisi o molimau o lo o saofai ma Samuelu mai le vateatea i le taeao lenei, o le upu tautino. I leoleo faapitoa, lea na faatonuina ai e le Kapeneta a le ta atunuu, le Loia Sili, avatu leoleo i Niu Sila, sailiili ma suesue le mataupu lenei. Ua fia feiloai ai le susuga ia Samuel. Ae se i fofola le fala i tulaga uma, i lana molimau ola e pei ona faalauiloa i le tapuaiga a Samoa potopoto. O ai le sifi? A o ai le tama o le ata? O se faafesili e ao ona le manofo ai le tamapaua ae le polago e tulituli matagauina ia le mataupu lenei ma tuulologo ma tufono ia ua lava lau tapuai faafogafoga Samoa. O ai le sifi? A o ai e autū i ai le ata? Ae o afea e uma ai le ata lenei? Ae i le taeao lenei Samoa e ma le auga o aute ma le autū o le lauga faatamapaua ae le polago i lau tapuai faafofoga. A, o le fana e lua kilipa. Na ave e Limoni i le susuga ia Sam e fasioti ai Laauli ma Olo. Pum! Ua outou faafofoga i le molimau a le susuga ia Samuel. Ua outou faafofoga foi ma outou faalogo le atunuu pele i le motugaafa faatamapaua ae le polago e tusa ma le tali mai a le afioga i le alii faipule o lo o tuuaia Lealailepule Rimoni Aiafi i le taeao liugalua lenei. E ia te oe i lau tapuai faafogafoga Samoa e, ma lau sila maimoa i le ta polokalame, lau faamasinoga tonu i le avatū ma le aumai. Ae aua lava ne i galo. Tatou te le tusi outou aao ma le lima o Papalii ma le tapuaiga a Pulotu i se tasi lava i taeao liugalua lenei. Ae ao ona tatou tufono ma tuualaga i le Matagaluega o Leoleo ma le ta Faigamalo. O le a saga fai i fea ngā suesuega? A. Ua le iloga se ituaiga suesuega o lo outou faia i le taimi lenei. O lena ua agai la outou suesuega faalotoifale i la outou Matagaluega. Se i tuagalu Mogalisa, tulou le suafa Papalii leaga o au o Papalii. Ia, ia o nisi o le aufai fusi pa. Ko 15, sale. Aisea ua saga fetosoaina ai ia le mataupu, o lea ua tatalo atu, ua tagi atu, ua tufono ma tuualaga Samuelu Sua le molimau ola o le mataupu. Ave le mataupu i le faamasinoga. Ai le manaia ia. Ia o le a le mea o le a tatoso ai i tua, fai lea suesuega. Ia o le mea la lea ua maua. Ua feei nisi o tagata ma molimau pepelo tagata i le tapuai faafogafoga a Samoa i upega tafailagi i le taeao liugalua lenei. Ioe. Ua faufau ua tusitusi ni manatunatuga o i latou e faapena ona lagolagoina le isi itu o le pele e milomilo ai ma faaseseina ai le tapuaiga mamana ma le tapuaiga mamala a le atunuu i le mataupu ogaoga lenei. Talu ai, soia tou te momoe. Ioe. Tufono na ma le tuualaga faatamapaua ae le polago e tuma ai outou muaau. Ala mai. Fealafai mai. Le Matagaluega a Leoleo. Ave le mataupu i le faamasinoga. Ua talanoa Samuelu, Lealailepule Rimoni, o ia na soaina le atalii ia Tuuau. upu kau. Ua talanoa Samuelu Sua. Le a le pule Rimoni na ia tuuina atu le faga e lua kilipa i lona lima, fai le ato. E fasioti ai Laauli ma Olo. O a la nisi mea o le a le mafai ona fai moliaga? O a nisi koe suesuega? Lea ua talanoa le molimau. Le molimau na oo atu i outou lima. Le molimau ma le uluai molimau na faailoa ai e Samuelu, faletalimalo na ave i ai o ia ma lona toalua, e leoleo o Samoa. E malutia ai lona ola. Lea ua sisio ma aumai le faamatalaga a le le pule Rimoni i le taeao lenei. Leai. Na faanonofo e Laauli. Se vai le matautia o nei mea. O Laauli na avea le molimau lenei faanonofo i le faletalimalo po o se vaimea o Vaitele. Nofo. Na ia te outou le Matagaluega a Leoleo, le atoaga o le mataupu. Ioe. Le atoaga o le mataupu. O le toe tou mumusu, faatampaua ae le polago. Lau Afioga i le Komesina o Leoleo, ma le Matagaluega o Leoleo ia te outou uma o lo o aafia i le mataupu lenei. Afai lava tou te taumafai e milomilo ma totoso si a tatou amio, o le tuumusu a Pulotu ia Papalii, tuualaga Papalii, ae o le tapuaiga a Samoa, talai ofu, aveese le pulou, tuu mea patino ia Samoa ma ona tagata, faamavae ma solomuli ma savavali ese. Ae tofia ni toa o le taeao lenei. Tofia ni leoleo faamaoni i le taeao lenei. Tofia ni malu o le Malo e tulai mai e faatino i le atoatoa le sao le moni le galuega aua le filemu o Samoa ma ona tagata. O le tuumumusu lena a Papalii i le tamapaua ae le polago e molimauina e Samoa potopoto leaga o le tuumumusu o Pulotu ma le tapuaiga. Ae fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii i le taeao liugalua lenei Samoa a o le fana e lua kilipa. Pum! Ping! Na ave e Lealailepule Rimoni Aiafi le faipule o Faleata le 3, o ia o le failautusi o le Vaega Faaupufai a le Hero PP, lea o lo o fafo ma le mafala i le taeao liugalua lenei. Tuu i le lima o Samuelu e fasiotia ai le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o ia o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, Susuga i le Laauli a le Malietoa. E faaoo ai le oti i lana Afioga i le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu, Samoa e. Fetalaiga ia Olo e le aea e se fili ma se tiapolo. O le ta polokalame lena Samoa. Manatu ai Papalii i lenei taeao liugalua feiloai oe le atunuu pele ma le faatauvaa o la outou auauna se i logo le tala ia ua lava lau tapuai faafogafoga. Alofagia e le Atua o Sapaota, oe le atunuu pele, mai lava i mauga tetele se oo lava i se aupito itiiti o le au tinifu, i itulā ma taimi o le aso ua foai mai i lo outou soifua ma le ola o faatauvaa o Papalii. E i ai le manuia o le Atua i luga o oe le atunuu pele. I ai le filemu iā Samoa. I ai le manuia ma le puipuiga i taitai o le ta atunuu. Saga utupupuina pea e le Tama o i le lagi i fofoga o le aufaigaluega totofi a le Atua o ona suli vaaia i lalo le la ma le masina le soifuaga ua e soifua mo tatou ola ai le paia i le aiga Sa Levi o faletui o le Talalelei. Ia mana le upu a le Atua. Momoli mai ai le feau o le filemu i so o se Samoa Kerisiano, faafofoga ma faalogologo i le finagalo paia o le Atua o Sapaota. Ofo alofa pea ma ou tatalo pea i le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina i totonu o maota ma laoa, le tapuaiga i fanua, ia aemaise Aotearoa, Ausetalia, Amerika ma so o se tafa o le kelope. Talofa i la outou tapuaiga. E i ai le manuia o le Atua ia te outou tuaa ma matua o Papalii i le taeao liugalua lenei. E lou au aiga e, e ua faafetai, e ua faafetai, e ua malie ou mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, i lou nei faamoemoe. Aisea? Ua ou ioe i la outou lagolagosua i outou aao tuu mai i le polokalame tuualaga a Papalii i le Tamapaua a ele Polago. Faafetai, faafetai tele. Ua le gata i outou aao faaalia i luga o le ta polokalame, o i latou ua fetulini mai ma subscribe i le ta polokalame, o outou finagalo tusitusia ma outou lagona faaalia, le ato lea, le tapuaiga a Pulotu, ua maua ai manatu e tuualaga ma tufono ai Papalii i le Tamapaua a ele Polago. Faafetai ia te outou ua agalelei, fesoasoani ane Papalii i le Tamapaua ae le Polago i luga o le YouTube. Le tālā ua outou foaina agai atu i le YouTube, ua oo mai le logo ia Papalii. Faafetai ma ia faamanuia le Atua o Sapaota. Ia i ai le manuia o le Atua ia te outou uma. Ola la outou auauna o Papalii, Fio i vaa tāula malulua le tamapaua ae le polago Samoa e mana lau tapuaiga, mana le faafogafogaaga, ka feiloai i se isi taeao muamua mai. Ae mai le taimi nei, soifua ma ia manuia oe Samoa.